teisi break, mitte te, Breaking Point, bläid, Overwatch. Spamnesin elektro kõrval ja proovime mõne inimese ära tappa. Kuna seda pole tei siis väga kaugi teinud. Jookseme. Okei, ma kuulen kellegi. French. Lööme su nokki. Noh. Mis siin on? MK. Need ei ole sittagi teha ju. Täiesti haige. Kas mängija ei ole zombi? Täiesti peres siis, noh. Jaoks ma kuuki turvalisse kohta, haiglasse, või mitte haiglasse, sinna kirikus. See fucking lag ka vahest. No. No. Sneak. Sniikime siit oekselt sisse. Fuck! Hakkab pihta jälle. Ja no. Kellegi ratas on siin. Pohvis ratas türa. Nihui. See on. Mis asja? Holy book. No. Selge. Juua. Relva ei ole või? Klokk 17. Bandage, mul on vaja seda. Nii, kus see jook oli? Võtame selle joogi. Nii. Striver. Okei, ekt mõtetu. Relva poletra. Issand, ei. Mul on selline tunne, et tuli siit. No täiesti. Make triple. Shit tagi. Siin on need kohvikud kuskil, pood oli ka siin kuskil taga, ma tean seda. Oleks mul vaid teise reel rohkem kuulanud.
Kebelsit läbi, siin kinni. Okei, see punane maja, seal peab olema relv. Või siis seal. Parem see kui mitte midagi. Täiesti kuitsis juba. No. Siin on need kohvikud. Näe, nägin ühte venda jooksmas. Palun olge siin kuskil relv. Muidu mul jälle putsis on surmane. Tellik tühjus. Ja lähek. Mõtet. Okei, siin ongi see kohvik. Mul on selline tunne, et keegi on seal üleval. Mis? M19, jäs. Kiirelt sniikime mööda. Sittagi jälle. Aga teelt mulle see läägi meeldi üldse. Kar. Keegi on teisärga siin. Osso vana raisk. Täiesti. Ega mulle meeldibki selline persi kukkunud lähe kohest. Kõigin Lee Enfieldiga ka veel siin. Kuskil siin on. Täiesti. Ega tõesti aru, kuidas sinnes mööda saada siis. No. Okei. Kettime siit nahvi. Mul on tunne, et keegi on seal sees.
õigus olla. Või siis mitte. Mhm. Siin vahes oli mingit luuti. Korraks üles selle luudi kõik seal, aga... Aga... Zombid. Sinna. Ega keegi eriti. Nii. Ma ei tea, miks see nii teeb, aga mulle meeldi. Toolbox. Nii kui mingi fagott on seal üleval, noh. Remington. Kuule nieto, MRE. Sööme. Hunting, MS, ei ole kuule. Kahjuks. Keegi on see mõnusalt mörderind inimesena. Kuulan veel. Kõigin katusel maha lastud. Loodame, et mind ei lasta maha nüüd. Lee Enfield. Alice Beck. Lasud tulid sealt poolt. Okei,
Kirsti, Kirsti, Kirsti. Saaksis aru, kust. Huvitav. Näen. Vaadake see lii kohale. Seal on inimene. Nägitene jookseb seal oma killiga. No, pede. Nägite raisk. Sellepärast on Lee Enfield mu lemmikrelv. Oot, tal oli kotis veel midagi head. Opa. Nii. Stanak. Täiesti haige. No. Okei, kuulen snaiprit. Tulebki seal. Peres, ma olen seal kiiresti selle laibärgi, sest tal tundus mingi päris huvitav relv olevat. No ära palun läega nüüd, eriti kui seal mingi kopter tuleb. Loon, et see bottide heli pole muidu on perse kellet ka. Tundub küll, et see on bottide oma, sest see on nii glitchine lihtsalt, kuidas see lendab. Palun ära ema praegu.
Palun. Täiesti. Palun, putsi vittu! Sorry sõnadest, aga vaata, selline asja jääb lihtsalt... sita keema mul. Putsi, kuidas ma ootan seda, et see fucking standalone välja tuleks, et ma saaks kätte seal ju putsi... mängin surnuks ennast. Lornet seda ei kuulnud. Kas tõesti on liiga järsk meeget üles joosta seal? Idiootsus. Ära vingu. Kus sellel... laip on siin. Tõest õiges. Siit lasin maha selle venna. Tie marve, käige pärise. Night vision goggles, raadio. Täiesti haige. FN Fall isand. Kili. Kus ta sealt ülevalt lendab üle? Ütleme nii, et mul on... täiesti õige. Ma lasin sealt selle venna maha siin. Ulme. Ma ei saa aru, kuhu poole ta lendab, aga seal on see. Kaugel see on, ma ei saa aru ka. Vaadad, kui glitchini, see on see botteri jäli. Tal oli kotis M4A konsetse omp nopp. Nii. Ütleme, et ta on just kõige targem. Ideaalne koht. Kurat, see on vale puu. Keti püsti. Need, kes on mind kauem vaatanud, need kindlasti mõtled seda, kui ma läsin selle Tomahawki. No Toma. Läsin Davianas maha. Tie selle Lee Enfieldiga. Ja... noh, selle oli ka selline mõnus kaugus, mille tähendmata mahala sinna.
siin on keegi? Insert, delete. Okei. Selge. Põhimõtteliselt sain mängu parima relva. Night Vision goggles, raadio, millega mitte põhigi oska teha. Keegi on siin. Keegi on seal teises toweris. Siis need zombid ei spamni tühja sinna. Kui ma näen kedagi, siis ma lasen teda. Proovin vähemalt. Kui ma seda tahaksin siit, siis ma peaksin kaks punkti üles panema. Keegi on kas poe ligidel või siis... Või siis poes sees. Tulen tagasi, kui rohkem actionit on. Noni! Üks jooksis just siin ringiga. Kas ta jookseb siia sisse? Mujale tal pole joosta. Tal oli mingi relv, mulle tundus, et see on see MP5, kui ma ei eksi. No. Okei, zombi agroas millegi peale seal. Ta pigaks kus ümbrus ka vaadatune. No nii, keegi on siin paes. Zombid panevad täiest purdiga sinna sisse igastas. Tohi kuule raisata raisk. Okei, see oli see sama vend. Kuhud?
ta nüüd jookseb, tahaks teada. No nii, kes meil siin on? Kuidas ma nii mööda lasen? Oi, blin. Ta on siin taga. Kas ta kukkus nokki, ma sain talle pihta. Näe. Jalga. Jalad läksid. Täiesti haige. Nüüd tuleb loota, et... Tast parem vaade saada. Ta on siin taga, ma tean. Näe. Ei, ta võtab mu kotist nüüd selle relva ja siin putsis. Rais. Kurat. Ja noh, loodan, et meeldis. Sain 2 pärisat killi, aga lolli väe pärast siin surma ka. Et kui meeldis, siis kindlasti jätke like, kommenteerige ja suubige ja näeme järgmises videos.